Keh hưch hanh đei tơ'bơ̆p kon pơlei păng đe bôl yŭk băl gô lăng tơdrong roi tơ'bôh nơ̆r Bahnar đơ̆ng anih pơih rơjêu pơdah rup Gia Lai roi tơ'bôh tơ VTV5 Đài Truyền hình Việt Nam. Ơ kon pơlei păng đe bôl, lơ̆m sơnăm 2020, rim tơring 'bơ̆t char Gia Lai hlôi pơm kiơ̆ tơdrong pơjing pơlei pla 'nao păng lơ tơdrong gĭt kăl, kiơ̆ tơlĕch pơm jang đei Ủy ban nhân dân char tơlĕch. Sơnăm 2020 Gia Lai đei 27 sa 'blep kơjơt pơlei pla 'nao, 6 sa 'blep kơjơt pơlei pla 'nao tŏk kơjung, 85 pơlei 'blep kơjơt pơlei pla 'nao păng 'bar apŭng kơpang păng đăk bơ 'blep kơjơt apŭng pơlei pla 'nao. Truh dang ei tơdrong pơnhên lăng kơjơt wă rim tơring 'blep kơjơt tơpŏk đei rim anih jang tơring adrin tơlĕch. Sơmă đei kơjơt rim jơnei pơjing pơlei pla 'nao 'bơ̆t char Gia Lai keh sơđơ̆ng. Tơdrong 'nâu gô pơih tơdrong 'năr drô kră pơih kon pơlei păng đe bôl yŭk băl gô lăng. Đăk Đoa minh tơring hlôi đei jơnei tơguăt iŏk đơ̆ng tơdrong pơjing pơlei pla 'nao lơ̆m sơnăm 2020. Truh hơtuch sơnăm 2020, thu iŏk minh kơ̆l bơngai jơ̆p lơ̆m apông Đăk Đoa đei loi 43 triệu hlak jên, tŏk hloh 1,45 'măng pơtêng kơ sơnăm 2015. Yua pơm 'lơ̆ng rim tơdrong pơm jang wă tŏk kơjung thu iŏk ăn kon pơlei, kơna pơm kiơ̆ rim kơnao nai lơ̆m pơjing pơlei pla 'nao kư̆m đei apông Đăk Đoa pơm jang đei jơnei. Lơ̆m 'noh tơguăt iŏk tơdrong krao wơ̆n jơhngơ̆m pran đơ̆ng rim trai kon pơlei wă tơlĕch rim tơnŏ anih tơguăt pơlei pla 'nao đei pơm jang đei jơnei sơđơ̆ng. Đơ̆ng 'noh tơdrong pơjing pơlei pla 'nao hlôi jing minh tơdrong pơthi jơ̆p jang păng chĕp ba tơplih gĭt kăl ăn rim tơring 'bơ̆t apông. Truh hơtuch sơnăm 2020, jơ̆p apông đei hngam sa 'blep kơjơt pơlei pla 'nao. Lơ̆m 'noh hơbâu minh sa 'nao hloh, truh dang ei hlôi pơm đang hla bơar hồ sơ apinh Ủy ban nhân dân char sek 'blep kơjơt. Hơdoi 'noh tơdrong pơjing pơlei pla 'nao kư̆m đei tơring lăng gĭt, ưh kơ sĭ drô̆ 'bơ̆t sa kĭ sơkơt kơjơt pơlei pla 'nao, mă 'bơ̆t lơ pơlei adrĕch kon kông nai jơ̆p lơ̆m apông. Pơm kiơ̆ tơdrong pơjing pơlei pla 'nao lei đơ̆ng blŭng sơnăm 2020, 'bơ̆t mă jên akŏm tơlĕch tơdrong pơjao ăn apông hlôi tơlĕch tơdrong pơm jang wă lăng geh rim jên akŏm păng pơm rim tơdrong tơlĕch đei kơjơt. Hơdoi 'noh kon pơlei kư̆m adrin tơgŏp kŏng pơm kiơ̆ tơdrong tơtŭn atŏk kinh tế kơna sơnăm 2020, apông hlôi đei kơnao tơlĕch, sa hơbâu hlôi pơm đang đei 19 lơ̆m 19 kơnao pơlei pla 'nao. Sơnăm 2020, minh sơnăm tơlĕch ăn rim tơring 'bơ̆t char đei lơ plŏng lăng lơ̆m atŏk kinh tế xã hội, pơma jơnŭm gah pơjing pơlei pla 'nao pơma kơdrô̆, sơmă đei adrin pơm jang đơ̆ng khul tơpôl chính trị, hơdoi tơlĕch rim tơnŏ anih pơm jang 'lơ̆ng đei jơnei. Truh hơtuch sơnăm 2020, Gia Lai hlôi đei lơ jơnei gĭt kăl. Kiơ̆ 'noh jơ̆p lơ̆m char hlôi đei 88 sa 'blep kơjơt pơlei pla 'nao, tŏk 18 sa pơtêng kơ sơnăm 2019. Đei hngam sa 'blep kơjơt pơlei pla 'nao tŏk kơjung, 97 thôn pơlei 'blep kơjơt pơlei pla 'nao kiơ̆ chỉ thị 12 đơ̆ng Ban Thường vụ Tỉnh ủy. 'Bơ̆t rim kơ̆p apông 'bar tơring 'noh, thị xã An Khê păng Ayun Pa tơpŏk pơm đang đĭ hla bơar hồ sơ apinh kơjơt pơm đang tơdrong pơjao pơjing pơlei pla 'nao. Rim jơnei đơ̆ng tơdrong pơjing pơlei pla 'nao 'bơ̆t rim tơring ưh kơ sĭ tơgŏp ba char hlôi pơm đang rim kơnao đei tơlĕch mă gĭt kăl hloh chĕp ba tơplih rơđah ăn tơring pơlei 'bơ̆t char mă kơloi pơlei 'bơ̆t tơring adrĕch kon kông. 'Noh pơlei pla roi pơm đang jơnơ̆ arih văn hóa jơhngơ̆m đon kon pơlei đei tôm lơ hloh, thu iŏk đơ̆ng kon pơlei roi tŏk kơjung hloh. Wă pơjing pơlei pla 'nao đei jơnei, 'ngeh kơ jên akŏm đơ̆ng char, trung ương pơjao ăn lei apông kư̆m tơrô̆ rim anih jang, tĕch pơdro 'bơ̆t apông wang tơgŏp, wă tơlĕch rim tơnŏ anih, pơ'nhŏ ăn jơnơ̆ arih 'bơ̆t tơring. Apông pơ'nhŏ rim jên akŏm, wă pơjing tơnŏ anih pơlei pla, tơlĕch rim tơdrong atŏk kinh tế. Hơdoi 'noh, apông kư̆m sơđơ̆ng wang tơgŭm đĭ jơhngơ̆m đon đơ̆ng rim anih jang bộ đội păng rim công ty pơm jang 'bơ̆t tơring. Đei jơnei pơjing pơlei pla 'nao roi tơ'bôh rơđah gah rim chính sách tơlĕch jên pơm jang tơm 'bơ̆t char. Lơ̆m sơnăm 2020, jơ̆p lơ̆m char hlôi tơrô̆ tơklep loi 2900 tih hlak jên đơ̆ng rim jên akŏm phara băl, wă pơm kiơ̆ tơdrong pơm jang teh đak gah pơjing pơlei pla 'nao. Lơ̆m 'noh jên tơlĕch pơm jang đơ̆ng tơdrong jang đei loi 1100 tih hlak jên, jên tơklep đei 795,3 tih hlak jên. Jên 'ngeh kơ jên akŏm teh đak đei loi 1000 tih hlak jên. đei jên akŏm tŏk iŏk 881 phĕt 4 tih hlak jên, jên tĕch pơdro đei 41,7 tih hlak jên, kon pơlei wang tơgŏp đei 93,3 tih hlak jên. Păng jên akŏm 'nâu, char hlôi tơklah gah rim tơdrong kiơ̆ trŏ kơ 'nao đei tơlĕch. Đơ̆ng noh rim tơring hlôi yuơ iŏk, wă pơ'nhŏ pơjing rim tơnŏ anih tơlĕch, rim tơdrong atŏk pơm chang, atŏk lơ jơnơ̆ arih ăn kon pơlei, đơ̆ng noh 'net 'net tơplih rim tơdrong gah jơnơ̆ arih kon pơlei 'bơ̆t char. Trong năm 2020, mặc dù là Anih jang hlôi pơma tơgŭm pơgơ̆r tơguăt păng rim tơring adrin pơnhen lăng rim sah, kĭ sơkơ̆t 'blep kơjĕt plei pla 'nao, tŏk kơjung tơdrong pơm chang đơ̆ng cấp ủy chính quyền tơring lơ̆m pơgơ̆r tơlĕch tơdrong pơm chang, tom tơklep rim jên akŏm lơ̆m tơlĕch pơm chang păng pơ'nhŏ akŏm tŏk kơjung kơ 'nao thu iŏk păng tơlĕch jên pơm đang tơnŏ anih. Nâng cao cái thu nhập. Hơdai jơ̆p lăm teh đak Gia Lai tơpŏk mơ̆t 'măng chăl 'nao 2021-2025, đei rim kơ 'nao kơjung hloh lơ̆m pơjing plei pla 'nao. Kiơ̆ noh 'măng chăl 'nâu char kơjĕt đei 10 tơring kơ̆p apông 'blep kơjĕt plei pla 'nao. Đei 120 sah jing 'blep kơjĕt plei pla 'nao. 30 sah 'blep kơjĕt plei pla 'nao tŏk kơjung, păng 10 sah 'blep kơjĕt plei yak hlâu. Tơdrong tơlĕch noh ưh kơ 'bônh wă pơm đang, yua thoi noh wă pơm đang rim tơring jơ̆p lăm char, athei hơmet tơdrong pơm chang păng lăng yaih wă pơm kiơ̆. Lơ̆m noh gĭt kăl hloh pơjing rim tơdrong pơm chang. Tơlĕch kơ 'nao tơdrong pơm chang 'măng chăl anô̆ mă 'lơ̆ng tơpă gĭt kăl. Đơ̆ng noh atŏk pơm tom, pơwao đon, rơih iŏk tơdrong pơm chang păng yak trŏ 'blep păng sơđơ̆ng gĭt kăl đơ̆ng rim tơring. Hơdai noh roi tơ'bôh tơrô̆ akŏm păng hơpong tơwei kon pơlei, atŏk pơm chang tơ'ngla đơ̆ng kon pơlei lơ̆m pơjing plei pla 'nao, kŭm roi đei tơtŭn pran kơtang.